Ama tam binê gilê saye de vindeta. Awa ti we, ti delalî yaw. Tîjî kî vejîyê. Tîjî kî vejîyê. Hînî yo? Seva tîjî se vanê Soner? Se? Yanî. Yok, yok, rindek o sanen rîyê de. Ez rindek o coka ra tîj. E ma tîjî dana mi ro kî ez kî rindek o zana. Ma çi? Kê? Te kora ti nêvînena? Bername ya kerîme. Bername ya kerîme. Ya ke, ya ke. Ameyme suka Çolîg derîme, Bîngöl derîme. Roza xêre wazeme sima rê. Demê şima, roja şima, her roj nîya tim xêr bo ma vajîme. Ma kî seba şima rê wertê daranê saya de xo rê cêreme. De haydi. Kızı da gelin ederler leçeğiyle. Hey, Ayten ema. Zewejî Ayten. Hey. He? La. Mêrde kerda, nêkerda? Nêkerda. Nêkerda? Ya. Hona azeva? Azeva. Baş kerda Ayten. He. Senê zewezo, mezewejîye. Ya, bekarlık ola. Bekarlık sultanlığı vane ya. Ma nika se bikerîme, se vajîme nê kênaya ra? Nê kênûnê wellahî nizanam ama hetanî şima eşkenî ma wa bêr dew ama. Ez hurinda to de çîyê vajî? He. Keynê, keynê, çimê şima kor bo, keynê. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ma bi xêr dî. Ma te her çî ardo îta. Nêqey oca virdê? Ne. He? Ne, ma binê gir ard. Abla. He. Senîn hol? Hol a, seyîn. Weş ya to, Allah razî bo. Rind îme. Raya derîme, rêça derîme. Şima zî her roj vînenê. Ma cêreme, çerexîme welat ra. Ma şima, qanal şima sêr kên, tim ma sêr kên. Program ma sêr kena? E, ma yo raş çî nêverdi. Weş to şono? E, weş in. He, begem kena? E, begem kena. Qanal şima begem kena, şima sinasnê. Allah razî bo. E, Allah şima ra razî. Pekî, ma abla xo nas bikerim, namê xo çik o? Namê mi Rabia ya. Rabia. E, Rabia. He. E. Çi? Rabia. Rabia. E. Rabia yan zî Rabia? E, yok, Rabiadır. Rabia. E. He, çima ser. Pekî abla Rabia, ma vajîme nîya verê keyî de teyna xo rê vinderta. Ez a waya xo teyna ma yê binê yo bonî. Şima di wayê teyna yê binê bon de, hînî yo? E. Pekî ma vajîme birayê şima, ma û şima, pîyê şima çin o? Birê ma est, şî şeher. Şî şeher. E. Kot vindenê şeher de? Ya hewa Îzmîr rêna şo ra zewjo. De hezê dar nîd. O ya hewa qij ma ca verde şu dar. Jü darê nîd de? E, ya hewa dehe dar nîd. Dehe darê nîd de. E, e, bin. O ya hewa Îzmîr. Îzmîr de ro. E. Zewjîyo? E. Ki warî hewlez. Pekî, axayê to çin o? Nê, ez bekar a, ez a waya. Ti bekar a? E. Ha, ti qe merdê nêkerdo? Nê, merdê nêkena. E, can weşîye bo. Qeder çinî yo. Ti nika ti bi xo nêwaştî yan zî nêbî? Ya nêbî ama qeder çinî yo. Ma vajîme can weşîye bo, hînî yo? E. Ma çi lazim camêrd mamêrd, e? Cumêrd pesa key. He? Cumêrd pesa key. La. Pekî, ez wazen çî pers bikerî. Nika na dem de ti en zaf bîrîya kam kerda? Yê hewa abla mi esta, aya winîyena ma. En zaf bîrîya aye kerda, hînî yo? E, anê mi merd, ma bêrî aya kên. Rama Heq şo rastenê merdanê şima. Aya waya mi zehf ola. Pekî, a waya to kot ra? Îta ra zewjaya. Îta de ra zewejîya? E, dewij ma marik ya, merdê çi o, çi, Milli Eğitim'de çalışmış bu. Milli Eğitim'de çalışmış beno. Pekî, çi wexto ti nêdîya? Hem newe mi dîya. He? Tim yena şina. E, ma se, no, yanî ti vana hem ez ay vînen hem kî bîrîya day kerda. Ela ez mi tehnê dayê xo naya ser. He. Êna wext dayê mi merd, mi tehnê ya naya ser, ya qijin ya ser. Zê maya xo ci ra hes kena, hînî yo? He, se dayê xo. Pîla, pîla tu ya yanî. He, pîle ma pîyornina. Pekî, wextê şima se derbaz ben? Ti tim nîya fasolya de, domateza de uğraşmış bena? Nê. Ma se kenî? Ena aşma umnun tena tede îna uğraşmış. E, yazın tena. He. Sade amnan yanî uğraşmış bena. Pekî zimistan, payîz, usar se kenî? Zimistan, wesar nişan ro. Nişeno ro. E, kar mi çin. Çi, kar çin. Ne, hewin mehewin mi çin, çik çin. He. Ya hewin mi teno. Tim xo rê meyman kena ra, temaşê meyman kena, hînî yo? E, kanalı televîzyon seyr kena. Çi rind, Allah şeref to var kero. Peki abla xo rê tîya ra çi vana? Abla xo rê? He. Ez selamo kena, lewna çimûn ya, qijûn ya. He. Pîyornin bütün dewijon xo rê pîyornin selamo kena. Allah şima ra razî. Çima ser, Allah to rek razî bo. Peki ez îk mîkrofonê xo nîya lê xo de ronî. Ez î kî alkarîya to bikerî, ardimê to bikerî. Tayê kî ez bixebetî to de, nîyo? Tamam. Ayten! Ayten! Wey Ayten wey! Wey Ayten wey! Ha? Sodra na het to fetelîn Ayte, Ayte! Nir ti kotî ya? Ti tika se kena? Nikena. Wî, naye bije hermê mi şikîye. Naye bije hermê mi şikîye rê. Wî. Giran a. Giran a, giran a. Se kena Ayten? Nurmet. He, rind a. He. Bar kîya, kîya. He, kîya, kîya, ben kîya. He. Zor jî cinike dê mi ha. Oca. Ma cor dê mi. Ez onca dona ti be. Ti jî dana mi? He. Tamam, yew jî ti bide mi, yewna ben. He. Ha. Ayten, se kena Ayten? Ola, şima se kesê? Allah razî bo, vake ke so Aytenê kolî sikita oldixîya zimistanî vînena. E, sebeb zimiston tede kena. Ya. O verkan germik qizna nona ru. Oh, oh, vanê çê mi hurên der a. Çay ser girnena, wena, nona ser yena. Allah! Her çî güzel te pojena. Oh! Bırek te pojena. Bırek kî te pojena. Zewda çi pozena? Her çî. Her çî. Yemek ser poja. Kuyun dal, bezir ku kızartmış ka pernena. He. Her çî kena. Her çî kî kena. Ge, bê tika, bê tika. Hadi, se vajîme? Kuyudan su çekerler, çekenler. Kızı da gelin ederler, leçegiler. Hey, Ayten ema. Zewejî Ayten. Hey. Heh. La. Mêrde kerda, nêkerda? Nêkerda. Nêkerda? Ne. Hona azeva? Azeva. Baş kerda Ayten. Senê zewezo, mezewejîye. Ne, bekarlık ola. Bekarlık sultanlığı vane ya. La, kafe to rahat a. Kafe to rahat a. Rind kena Aytena mi. Ayten? He. Sima kolî kerdî hurdî. Ma zewî çi oldixîye dîye seva zimistan. Aha, payîz o. Silîyo sepelîyo. E, xo ra în serd yo, ma misal bê. Turşu viraste esmer. Ama nona re. Key? Wila. Ma ti herey kota canım, tembel a. Ne, ne? Ti tembel a, ti çî rê nêbena. Ama leyonê çi nêmîyo. Ya mi salaw ke, bîber, xiyar. Hîn behcî ablamîya mir nona re. Abla to yena. E. Saye destê vera to nîna wae? Ne, a weş ro nîna. Ti weş nêvirazena. Ne. Wey, Yîsu, Yîsu gune hunarê xo vazo. Nîyade Ayten ça raşt, qesa durust a. Qesa raşt vake. Vake ke yê mi weş nîna. Yê abla mi weş yena, abla mi yena mi rê kena ci. Ha, reçel kî viraste. Dirik. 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 Ha. Ya yo xilik bitti ben. Dana mi? E. Tamam, maşallah, çê mi hurê der, nîyade ma delalî esmer werde zimistan hazir o, dewij danê mi. Dewij her tîk de maşa yo ki ap mi çar hekeneyna. Tamam. Şona ke apê to, ala uca ra çi danê mi? Çi tak ti va dûn te. Rûnî no, tulaqî no, tixî no. E, Allah razî bo. Sima rê helal weş bo. Dema cumerd a. Allah şerefê sima. Allah şerefê sima var kero. Amîn. Xêr weşîye bore, bisime, bifetelîye, keyeyê xo de vindere Ayten. Mi lax kerde. Ez lax ken, şeqa ken wa xo rê. Sima rê weş bo, helal bo. Tamam, ez yena rehetî bî. Hadi ez lewnan to ra. Bimanê rindîye de. Hadi. Xatirê to. Ha. Kolî, kolî pir kerî tayê. Ya, ya. Pir kerî, pir kerî. Ma kolî keme pir. Nîyadoxê ma yê delal, meymanîya ma ebe weşên oncîya devam kena dewda Valduşin de. Nika zerê yew keyî derîme, meyman me. Şima zî vînenê, sepa de çayê ma ma ver der o. De merdimê ma lê ma der ê. Nika înan de qesî keme. Siftê ma birawo genc ra, ma xort ra ma vajîme, dest pêkerîme. Ê halê de, heqeta de pers kerîme. Durum to hol, ti senîn? Hol, Allah razî bo, çok şükür. Şima seyîn? Allah razî bo, ma kî hol. Şima onca xêr mîyan. Ma xêr mîyan de me. Ma wazên siftê to bideme naskerdene. Ez. Namê to? Namê mi Newroz. Newroz. Çi namê de weş. Kam no pa eceb? Bay mi. Bay to. Ha, bay mi no pa. Allah şerefê dê var kero. Amîn, amîn. Çira Newroz no pa? Wellahî o mehel da ez çiya, da çi yanî zaf xizîb. Devrim mevrim. He. Gençliği zafîna çi şiya. He. He, o mehel heme. Newroz manayê de weş o. He. Newroz îdî ya, roşana, roşana, ti zanê. Tabii, he. He. Yanî Newroz değişikliği ma vajîme, dinya, wesar yo, roja ke, he, roja ke qafkê xo degiş kena, qabuxê xo degiş kena, a roja Newroz ma vajîme. Başlangıç wesar o. Wesar o, ya. Ha, zaf o, numo o, yanî. Ay ra dime emnan o, ay ra dime payîz o, en peynîye de zimistan o. Zimiston, zaten onca wesar. Peki ma pesîyayme ke Newroz ewro şîyo kolî. Nîyo? Şîyo kolî. Şîya kotî kolî birnayê, çiqa birnayê, çand saet xebetîya? La mi îta ra el xizarî mi xo mi guret motorle, ma şîya, guerê saetêk mi birnê, mi îna de er, bajî mi darê xo guret, guerê yo bar iz mi taraşna, mi ke hêr xo bar ez. Peki semed çina ra ti kolye birnê? Semed zimiston. Semed zimiston. Zimiston, ma îta zimiston zuar vîyaron, serd, semed aya akara ma hazirlix xo vînê. Nika ma tim nîya dewa de gêreme, zafêrî dewa de gencî, xortê azeb çin ê. Tim nîya kokimê, îxtîyar mendê. He. Ti genc a. Ti çira dew de menda? Ma qismet a vaj. Qismet. Ha, wellahî qismet a vaj. Peki, tim nîya dew de bimanê? Ez aslında semed çira kota erê, semed eskereye çira, ez erê şiya esker. 2008 de ez ama şiya. Uca ra pê ez mi nizan yo türlü qismet nasip. Herhalde kêne ma berdin. Ez guman ken ti tim nîya dew de bimanê. Peynîye de çî va, kênî ma begem nêkenê, nêbenê şeher. Zaten ma yew merdim de qal ker, ê ji va ez qandê, yanî semedê zewec ra ez dew de menda. He. Yanî to kî, ma vajîme, durumê to, halê to kî eynî yo yanî. Eynî ya yanî, ya mesela çoğun hin dewina hes nikon nîn. Ti vun dew sanki îna şin ça yanî. Ma mesaj de hol da keyna rê uca ra. Peki nika ez zaf teşekkür kena. Nika ma dezay de qal bikerîme. Tabii. O tay bêro nêzî ma vajîme. O sifte xo bido naskerdene. Şima xêr mî. Xêr mîyan de mî. Allah razî bo. Ez Hecî Muhîttîn Yaşar. Hecî Muhîttîn Yaşar, çima ser, sarî ser. Çewlîg id postanet xebitîyena. Ez eka misafirî. Allah xêr kero. Eyvallah, Allah razî bo. Misafirî ûmê kê abê xo. Şima zî deng ûmê, sarî şima ser, şima ûmê, şima xêr ûmê. Xêr mîyan de mî, sar çimê to weş bê. Pekî, ti va ke ez postane de xebitîn. La ma pesîyayme, ti lê didik, yanî di hîrê karê bînî estê. Yanî ti zaf pîyaw de, ma vacîme hewl a, vanê ke meşê to estê. Evet. Ti bax baxçe de, erd mîyan de xebitîna, postane de xebitîna, sewbîna kî înşaat virazena. Ma rê tay qal bike, no sene hal o? Wella ez şexs xwu, ez dew ra zaf hes kena. He. Ez zaf iz qeyla pê her bixewt, yanî çiftçilîyê ra, heywancilxê ra. Belê. Zaten wextêk ez hema daîre nikotî bîya, ez zaf înşaaton xewtîyaya. Her ca şîya, înşaaton zî xewtîya. Înşaat ra zî xo fom kena. Û ayrıyeten ez ha arıcıyê zî kena. Peki, mabênê tu yo meşa senîn o? Hol. Hol o. Evet. Ma îna bî fanatîk. Vun ya, vun yo ço musa yo çîk, ço nişkon terk bik. Ez musayî meso, ez ha dewam kena, bayağı zî hol yanî. Çolig de ma vajîme heta nika teyare çinî bî, havaalanı çinî bî. Evet. Nika di-hîrê eşmo, di-hîrê mengo, havaalanı bî a. Îndî teyare îndî tîya esto. Şima nê se vînenê? Yanî hol yan zî dayna xirab vînenê? Înû bik, yanî çîkêko îne newî çinî. Gerçekten yanî Çolig ra pê teyare şîyayîş zaf ma memnun kon. Zaf iz hol bîyo. Ço de weş yanî. Zaf ma memnun bî. Teyare yon, eneka sefer Diyarbakır, şey, Ankara iz vejî. İnşallah daha na gelişmiş bon. İnşallah. Yanî însun her ca teyare şin qinyor Çolig. Îndî her ca beno nêzdî. Evet, her ca bono nêzdî. Mîyerik şin Ankara suwar bî yon veyahut da çî bibse. Mesela eynî roj uçax bibse pêser agêron yon iz pê teyare. Raşt, raşt, çima ser. Peki ez zaf zaf teşekkür kena şima rê. Mesajê şima ke esto nîyadoxan ma rê. Sarê çimu ser, şima teşekkür kena, sarê çimu ser şima umîyê. Allahu Teala îş şima raşt bîyar. Allah razî bo, sar çimê şima weş bî. Ez zaf zaf teşekkür kena. Allah kar gurê şima zî raşt bero. Bimanê weşîye de. Bo, gelê qeça, vinder, vinder, vinder. Heh, vinder. Ma bi xêr dî şima rê. Şima kata şonê? He? Nîyadoxê ma yê delal, ez vajî kes ma fam nêkeno tîya. Bêrî, bêrî. Bêrî, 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 ma şîme lê kamera, bêrî. Bêrî. Heh. Bêrî. Ha. Ma amayme ayta. Tamam, vinderê. Ti bê, ti bê lê mi, ti bê lê mi. Ti bê. Bê, bê, bê. Namê to bi xêr? Hüseyin. Hüseyin. Heh, namê xo zan. Namê babayê to? Mahmut. Mahmut. Namê maya to? Annenin. He. Sakine. Sakine. Namê kalikê to? Peki, nîyadoxê ma yê delal, şima zî vînenê domanî, qeçî ma vajîme nêşkînê qesî bikerê, fam kenê ama ez îk tayê îna de, qusurê mi de nîya mederê, tayê tirkî qal kena, şima kî goşdarî bikerê. Gelin, gelin siz en öne gelin. Küçükler, siz gelin, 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 gelin. Buraya gelin. Buraya, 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 buraya. Heh. Siz küçüksünüz. Gel, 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 gel. Sen de gel, sen de gel. Heh. Sen de gel. En öne gel, heh. En öne gel, en öne. Buraya, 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 buraya. Sen de buraya gel. Heh. Ben de bu tarafa geçeyim. Heh. Peki, bugün hangi dersi gördük? Türkçe. Heh. Türkçe, matematik yazma. Heh. Türkçe, yazı yazma. Bir de resim. Resim. Peki, en çalışkanınız kim? Yok lan. Şu an en çalışkan. Sen diyorsun ki ben çok çalışkanım. Bir tane soru soralım sana. Bakalım bilecek misin? Türkiye'de kaç tane deniz var? Türkiye. Bir tane. Bir tane. Bilemedin. Türkiye'de dört tane deniz var. Peki ben sizi fazla tutmayayım. Size dört, evet bak dört. Dört. Bisküvit vereyim. Buyurun. Hadi size güle güle, uğurlar olsun. Hadi görüşürüz. Hadi koşun bakalım. Hadi. Dewijî endî verva zimistanî yo, olduxîya zimistanî vînenê. Ma kî silîye, sepelîye, vore, qe çîyê nîya. Çimê ma de çin o, fetelîme, gerîyayîs keme, meymanîye keme. Ma ve xêr dê. Destê xo bide mi, destê xo bide mi. Ha. Hoş. Allah ver. Xêr mi ya. Xêr mendîme. Anîya xo biçarne, xo biçarne kamera ser. Aha nîya qesey bikerîme. Xêr mendîme waye. Sima se kenê, durum senîn o? Weşîya to hol, Allah razî bo sima ra, sima se kenê, sima rind ê? Allah razî bo. Îna hol ma vîyarnê. Vîyarnenê. Roj nîya derbaz benê sonê. Eyvallah, roj roj derbaz beno. Roj roj derbaz beno ya. Ti kam a? Ez, numê mi Sakîna wa. Sekîna wa? Çima ser sarî ser wakila Sekîna. Eyvallah, Sakîna. Wakila Sekîna ti ka se kena? Êla ma se ke, ma hazirlixê zimiston vînên. Hazirlixê zimistanî. Vor yena, şilî yena, varûn yon. Vore vorena, vore vorena, vore ke vore endî tengasîye jêdîna. Eyvallah. Tengasîye ben, xeylê beno. Eyvallah, o tîra. Ma se kenê sima zimistanî se kenê? Ma zimiston se kên, ma sobê xo kên de, ma kuênê xo kên de, zimiston ma xo kên de, ver nişen ro ma. Ver nişen ro, xo kenê germ. Kumik duwarîn bi xo şin duwar xo, bin duwar xo yon. Kumik duwarîn çîne, hay zerre de sobê xo fînen têw vinî. Ya. Mal, dawar, çî mi esto? Wellahî duwar ma en verî bib, inkê çin yo, min guelikê ma têna wa. Guelikê tu teyna ro. Eyvallah, guelik teyna. Wî, wî. Ma qatix matix se kena? Kot ra jêna, hernena? Qatix ewil bise ma xur nêernê. Inkê mecbur ma ernê. Enika mecbur ma hernenê. Domanî qeçî meçî estê? Qeçî to estê? Qij mi ê, qij ma estê, bo yo o, hot hey ki qij min ê. Hot heb ki qicî tu yê. Allah ci rê sitar bo. Zaf genc a ama qicî to kî xeylê estê. Allah ci rê sitar bo. Taba nêbeno. Keynê lajî? Wela yo kêna wa, şeş hey laj. Keyna gul çîçek a, gul sosin a nika ya. Ha? Keyna ra nika ti zaf has kena. Ez hên guman ken. Has kena ki qij pîyor eynî ama kêna yo têna daha çetir has kena. Ma pîyê xo? Pîyê xo kamcî ra has keno? Pî yê zî laj qij ra zaf hes keno. Laj qij ra hes keno. Qey? Vazono ma vin ana bîyo vin TRT 6 ak vin bo ay cinîyek mi qal ko. Vin mi nimê dadê xo nizano. Mo tika vaj nimê dadê mi Hüseyin no min a. Ha, namê dadê tu Hüseyin o. Vano ke qeç ke programê sima ke başle bî, vano ke ane bi TRT 6 de vejîyê ya. Ana cad ak, ak, ane, ak, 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 TRT 6, ak, meyman vejîyê, meyman vejîyê. Allah ci rê sitar bo, to rê verdo. Kêmanîye dey medero. Ma dewe de. Efe, vaze. De bê, hama ti ziwanê mi qesey nêkena wae? Hiç anlamam ben. Aha, maşallah, bê na het, bê na het. Bê tika, bê tika. Ne yapam? Ne yapalım, valla yollar berbat bizim. Aha. Valla köy berbattır, ne yapak? Ti zonê ma qesey, ere ti zonê ma qesey bike. Rîyê ma bîyo, rîyê ma pîs. Okula çocuklar gidiyor, hep çamurlu ayaklarla gidiyor. Verê xo nîya biçarne. Anîya verê xo biçarne, ha? Ha. Bak, yollarımız yapılmıyor. Qusurê mi de nîyamede, nîyada ve ma delalî qe qusurê mi de sima nîyamederê. Wa Sekîna zonê ma qesey kena, ez ke waye de tirkî qesey ken, çarnen zonê xo. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Öyle bir telaşlı, öyle bir böyle hırsla geldin ki yanıma. Çiğdem Hanım, Çiğdem Hanım, buyurun. Çiğdem Hanım, valla bak bir sürü çocuklarımız var, okulumuza gidecek. Çocuklar okula gidiyor, valla yoldan gidiyorlar. Servis vermemişler daha. Yollar böyle, çocuklar yemin ederim kışın poşet takıyorlar ayaklarına, öyle gidiyorlar. Çamurdan biz nasıl gitsinler bu çamurlarda yolları okula çocuklar? Yazık değildir bize. Ya biz kaçıncı devirde yaşıyoruz? Bütün köy yolları yapılmış, bir tek bunlar yapılmamış. Wakila ma, isminizi alayım. Hülya. Hülya. Wakila ma Hülya vana ke rae ma xirave, îlla îlla ma wazeme ke qeçê ma, gedê ma, domanê ma heşîrî nêmanê, heşîrîye de nêmanê, ma rae wazeme, servîsê gedunê xo, servîsê qeçunê xo, servîsê domanunê xo wazeme. Ama heqa xo ya, ez na qesa xo kî wertê de vajîne, nî kî domanî yê, yê ke suke der ê, yê kî domanî yê. Dedim ki, köydekiler de çocuk, şehirdekiler de çocuk. Aynen öyle. Aynı olanakların bizler de tabii ki onlara sağlanması taraftarıyız. Yani sağlanmasını istiyoruz. Umarım sesiniz böyle gider. Sizin de yollarınız yapılır. Servis olur çocuklarınız için. Allah yolunuzu açık etsin. Amin, amin. Cemi cümlemizin yolunu açık etsin. Amin. Allah Allah. Bizimkini de açık etsin yani yolları. Ti qe meraq meke. Ti qe meraq meke. Serverê ma, serverê ma. Îyê ke ma serê, yanî pîlê ma, hen vajîme, vengê sima eşîne pê, bizim devlet büyüklerimiz sesinizi duyarlar. Onlar es geçeceklerini zannetmiyorum. Dilerim en iyi şekilde yollarınız yapılır ve siz de bizi arar, teşekkür edersiniz bize. Çiğdem Hanım, bir dakika, ben her gün çocuğuma 10 milyon yol parası veriyorum. Bu devlet demiyor mu biz servis vermiyoruz? Bu kadın nereden getiriyor günlük parayı? İnşallah dane va nika ma beno. Bak, venge, venge, aha, fırtına, aha, pukekî vejîye, pukekî vejîye. Sima vengê ma eşîyay pê, înşallah nî ray virajîne, çi weş, çi delalî, gedeyî qeşî sonê mekteb. Va yena ma rememe, bireme. Kaçın, kaçın, bireme, vay. Nêdo ma delalî, fetelîyayîs meymanîye hona nêqedîyo, meqedîyo, suka Bîngöl derîme, dewu derîme. Some zerê jû çêyî, ala rê çêver ro dîme, dame çêver ro, kes ke esta xo ra çêver ma rê keno ya, gulsosin kî mi dest derê, naye kî wayîrê çêyî rê ben. Hadi şêrîme. Ya Allah, ya Allah, mi vake ke ya Allah, çêverê mi rê. Ya Allah, ma ve xêr dî. Xêr mendîme. Mi vake ke gul sosinî, çêver ke mi rê kam kerd ya, na gul sosin dan ci. Ana yetîya. Eyvallah, xêr mendîme. Xêr mendîme, kamcî het ser şêrîme? Kamcî? Kamcî oda? Tika? Ha. Atîya? Tamam. Ronişîme nîya. Aha. Kanepî serê ronişîme. Se kena, wes a, rind a? Allah razî. Sarê çimo ser, şima xêr ûmê. Sarê û çimê sima weş ve, ma jî durumê ma hol, Allah razî bo. Weşîya sima wazeme. Hol, hol, Allah razî bo. Se kena, ti kam a? Ez kum a? Ya. Ez vajî kum a? Cinîya Alî Yaşarî ya. Cinîya Alî Yaşarî ya. Sifte sima dî, sifte namê mêrdê xo dard we. Vake ke ez cinîya Alî Yaşarî yo. Alî Yaşarî ya. Ha, ma namê Heval Alî Yaşarî ya. Vaj, heval Alî Yaşarî ya. Heval Alî Yaşarî ya. Namê to xêr? Zübeyde. Zübeyde. Namê weş o ya. Namê weş no pa. Mi xo ra hes nêkena. Hes nêkena? Çira? Weş nîyo. Weş nîyo. Ma namê to çi bibîyêne? Çik, hên şi vîyart, her çik vîyart, şi qirbo. Her çik vîyart, şi nomê ma her çik. Nika. Cinîya Alî Yaşarî ya. Persê to ke bikerê. Nika ez to ra pers ken. Sake ebe waştena to. Namê to çi bîyêne? Çi wastêne? Şi, şi, nomê mi şi. Namê to êndî şi ya. Şi, şi, hên vîyartêne her çik şi. Mi to rê gul sosinî ard. Allah razî. To destê kî hengur. Nîya çimê mi kotê ci, van ke anîya rê tom kerî beno. Ha, pu, pu, wela xo mi semed şima arda. Mi semed şima arda. Dezê Elî Yaşer o demir yolî cor xeftîya ome. Ome mi tay say çî de. Allah qewetê ci do. Mi cir du kerdi, o ena ez dame vat xo. Nika birayê mi Elî Yaşar gurîno, ez vajî xebat der o. Elî Yaşar tîya vîn ho. Ti jî, ti jî, ti jî ci rê çi kerd hazir? Perojîye kerd hazir. Werd kerd hazir, çîyê werd kerd hazir. Çi ci rê çi rusna? Do rusna. Hazir nikîyo. Do. Mi ra niva, mi ra niva ya çi hazir. Do ci rê nêrusna? Ha? Do. Do. Ya? Do. Rusna. Esta? Erin. Badê ra ma kî do simeme. Ez dona şima. Birayê mi Elî to rê qe gul sosine ardî? Nê. Nêard? Romit, hanî pîyor mi romit. Hanî pîyor mi romit, ez pîya ma onên ci. Ez Elî Yaşar ma pîya onên ci. Şima mi televîzyon nêsaqina? Nîyade televîzyon melevîzyon mekere ha. Sima kisen. Nîyade. Elî Yaşar heredîno. Elî Yaşar heredîno. Nê, nê. Mi ser sona çi kerdin hazir ya, megme, megme, no mu kerdin. Allay var kero, şen kero. Allay var kero, şen kero. Saye ke ma werdo, simito, anîya riwayîsê sima, weşîya sima mi rê bes a. Çay hazir ke. Çay girnena, ha. Şima rê qawaltî nona ro. Çi tak bi nona ro, badon est, bîber ost. Oh, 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 oh. Rontiraq ost, maşallah. Hengmî ost. Maşallah, maşallah. Ma Bîngolî ke va xora hengmin yeno aqilê însanî. Goj yeno aqilê însanî. Balçî yanî ki uca. Cor. Qobonî hanî ki uca rûnayê. Yê rind. Înşallah hernême ci ra. Ez êndî to ra xatir wazen, ana gosa, gosê hengurekî. Tedîne bijêrî. Bî, bî, bî. Embazê mi estê, nîyade. Kameramenê ma Ömer esto, Gökhanê ma esto. Onca embazê ma, o çimê ma o, o her çîyê ma o. Recebê ma esto, Nilüferê esta, Soner esto. Tedîne rê ben. Hizbi qadon badon ha Fatma. Allah Allah. Amîn. Allah îş şima ez raşt. Ê sima jî, ê sima jî. Ez nîya şona, misade bide mi. Allah razî bo. Bingöl dört dağ içinde, delilo delilo heyrane. Hak Bingöl'ü saklasın, delilo delilo heyrane. Bir yarim var içinde. Vah le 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 yar. Ah le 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 le. Şima xeyr ome, sarî çimû ser şima ame Darênî. Sêrs wir çimû ma ser şima ame. Sare û çimê to weş be. Ma eve kilame, ez eve kilame amune lewê to bao. Wala kilame nizanım. Helal weşe bo to rê. En turaq kilince ma, turaq. Turaq kilince. Turaq ma kerîme nun, kilince ma. Na kilince wa. En az ayran, du, du. O jî do. Bingöl. Doyê Bingölî, doyê Çolîgî. Nika ma naye rê se vame, xevera to esta? Ma kî hetê ma de kî ney rê vajîno ke patîla. Ma mi kilince. Ha, kilince. Zervet, ma zervet ayrı ya. Zervet ayrı ya. Bije. Zervet ken tas. Mesela tepsî ez firin. Pocin, en ser toqet, ma mi kilince. Kilince. Şima vun se de nizana. Her heme ca de ca ca vajîno. Yanî, he, ferqê ci esta ya. Doğru. Kama, ti kama? Ez Abdülhakim, ez Bingöl Süt xebetîna, darê. Abdülhakim, Bingöl Süt de xebetîna. Ha, darê nîda. Allah qewete bido sima. Allah razı olsun, teşekkür. Zewejîya azeva? Wela ez zewejnayî, hîrê heb qij mi est. Hîrê hebî? Hîrê heb öğrenci. Laz û keyna? Wela di keyne yo laj. Di keyne yo laj. Jêde, ti Allah kena. Jêde kamcî has kena? Keyna ra has kena ya. Ma de ayrım çin, ma keyna ra has kena. Qe ayrım mekerê. Ma do qeda. Ma de ayrım çin o, xebera sima bibo. Têde yuwe. Yo, aynı ya, qe ferqê ci çin o. Bisime buye baba o. Kwe? Heta ayb o ya. Çay ayb o canım? Îyê ke bername ma şêr kenê, îyê ke ma de nîyadanê hîn non nêwenê. A, î jî wenê, ti jî buye baba. Ma non ser o to pê guretê. Wellahî ma kanal şima tim sêr kên. Allah şerefê to var kero bira. Ha, yanî ma zaf mesela ma nîzî kumê roj esta ma arasta ma keyna vejîn, ma sêr kên, ma dinlemîş kên. Ez nika to rê vajî. Ti nêzanitêne, ez to rê van. Bername ma Meyman TRT 6 de werte heftî de her roze sondane ke sate 5ine ra 25 deqe vêrde ra esta. Tamam. 5 deqe. 25 deqe. Baba, xo vîra meke ha, nîyade yamu yamu. Tamam, tamam. Yamu yamu. Ha. Şima dewanê kaş ke? Dewa? Ma dewa kaş kerd. Ma dewa kaş kerd baba, ameyme tika. Ameyme tika, ma genc derîme. Ma Çolîg de jî kaş kerd, dewa de jî ma kaş kerd. Nika kî na dem de kî sima de qisey keme. Xanime kotî ya, xanime kî gurîna xebetîna cayê de? Ne wela şîya. A keye der a? Çira a xatuna ke nêgurîna? Wela ma de îş çin. Namê daye çik a, çik a? Kom? Namê xanima to, cênika to. Namê wela Aysel. Aysel. Ma kimlik de Aysel a. Aysel a, kimlik de Aysel a, ma çê de se vana? Zazacî, Zazakî. Ayse. Ha, Aysel. Ayse, Ayse. Rind qaytê xo ke waye. Tamam. Qedîye? Ha, qedîye. Vatena to esta? De hadi Aysel'e rê selam vaze. Şima xeyr ome, sarê çimo ser ome, darê nê ma, ma zaf zaf memnun bên. Bingöl Süt ara, ma pîyê şima silum kên. Teşekkür kena. Sare û çimunê mi ser. Patron ma, ma silum kên. Patronî rê ra ma, Ramazanî rê honde destkowu selam ruseme, destê xo bideme. De haydi. Bingöl dört dağ içinde. Naye bimise, tamam. Tamam. Delil o, delil o, heyrane. Hak Bingöl'ü. Bira Orhan. Ma nika kamcî dew derîme? Ma dayê Waldaşun ê. Waldaşin. Ha. Xo anya biçarne kamera, ha, hîn pê de meşo. Ma dayê Waldaşun da, şima xêr silmet umî. Çima ser, xêr mîyan de mi, xêr bivînê. Namê ci tirkî senîn o? Ma, ne mi? Namê tirkî, yanî Waldaşan se vanê? Ha, Waldaşun. Tirkî? He, tirkî se êno vatene? Yoldaşan. Yoldaşan, ha. Ma ewro dewa Yoldaşan derîme yo. Pekî, durumê dew de şima senîn o? Ma rê tayê şikîna vajê. Durum dewa ma wela en qede ma he dew do. He. Ma heyunî kên we. Başka ma zebzi rumên, keyber ma rumên. Dew de şima de ma hîn dî ki yanî zebze, meyve bol o yanî, zaf o yanî. Ha, meyve en, yanî 4-5 serrî yo ma meyve no ri, meyve zaf yanî zebzi zaf ona göre. Allah bereket kero. Allah razî bo. Wela başka yanî ma tay şin xebatê tibêr, tay iz dew di ma xebitînî. Tayê şima şonê tever de xebetînê, tayê dew de xebetînê, dew de vindenê. Ha, ma tay dew de vinenîn. Pekî no sebze, meyve şima seba werdena xo ra nanê ro yan zî Rotişik esto yanî. Rotişî est, ha. Esto, hînî yo? Ha, guerê ke çî ma ra ma wenî, ay zîyade û ma benî genc roşenî yanî. Kotî roşenî? Kumca roşenî? Ma benî yanî pazar esto. O taynîz ma dûn mesela dikunû. Dikunûn de dûnî. Benî Çolik yanî? Ne, ma benî Darenî. Darenî. Ha. Darenî tîya ra dûr yo, nêzî yo? Yanî 5 kîlometre yo. 5 kîlometre yo. Uca ma vajîme xeylî milet esto herhalde. Ha, xeylî milet zaf o yanî. Ma benî dûn dikuncû yanî. Pazar, pazar uca yeno viraştene. Yanî pazar îz est, pazar kum ber yanî pazar, ben pazar diz roşen. Yanî o qede ma çî kên. Şima ser. Peki ez wazen çî pers bikerî. Ma çîyê heşna, dewijanê şima va ke Orhan bira 40 serrî yo, dew der o, çeyê de, keyê de mendo. Ha. He, nêzewejîyo. Çira? Ya şimdi 40. No raşt o? Ha, raşt o. He, raşt o. Raşt o. Ma peki hatan na dem ti qey nêzewejîya? Vallahi ez zewacî mi ez qijkî ya. Qijê keyê ya? Ha. En peynîye de menda yanî? Ha, ez peynî de mendo. To ra pîl, gird çand tenî estê? To mi ra pîl new tenî. New tenî? He. Ti en peynî ya? Ha, ez en peynî ya. Û kênê zî nênî dewi. Û aye ra zî ma mendê yanî, ma nizûn ma hîn şi şeherê. Kênê wazenê şirê şeher, hînî yo? Ha, kênê wazenê şeher o. Yanî dew nêwazenê? Ha, dew nêwazenê, ma zî nîyet ma vûn ma bîyar dew. O dew zî ço nîyen. O semed ra yanî ti nêzewejênî yo? O semed ra ma nêzewejê, ma mendî. Peki ma nika se bikerîme, se vajîme nê kênaya ra? Nê kênûnê wellahî nizûnî, ma vûn hetanî şima eşkenî, ma vûn wa bîyar dew ama. Ez hurinda to de çîyê vajî? He. Keynê, keynê, çimê şima kor bo, keynê. Keynê xo ra çimê kor bo. Ano birayê min ê yakışıklı, semt, pet, nîya qatî ha, ma vajîme ewko ardimkar o, hewl o, yanî însan se yanî no bira nêvîneno yanî. Hînî yo? Nizûno çimê în kor ê herhalde. He, ti îta ra se vana keyna rê vajî? Erê keyna, wela vana çimê ti kor î. He. Tu ez bidîyên yanî tu eg marif bikî se tu bizûn kî ez çi qede yo laj im. He. O mehel tu fehm bikî ez çi qede yo. Çima ser. Demek ki tu kor herhalde, çim tu hol nivînên. He. Wa Homa çimê îna kor kero. Ha, wela Homa wa çimê în kor ko. Peki, ez zaf zaf teşekkür kena. Eyvallah. Allah razî. Şima xêr selamet zumî. Allah şima ra razî bu. Allah to ra razî bo. Zaf keyfweş bî. Çima ser. Ma sarî çimû ser. Allah kar gure şima raşt. Allah razî bu, sarî çimû ser. La serê koyon de. Tu yê to ra ez razî ya. Rödüşün la, vay la, vay la, vay la. Genç yaşından nişanlıydın ya kıydılar. Ti keynekay bextî min a, qelemey mi tu çare da, qelemey mi tu çare da. Bao. He. Ma ewro kî qedena. Ewro kî qedena. Ende hêdî hêdî xatir biwajîme. Xatira ver ma çî vajîme. Vaze. Rindekîya Çolig, weşîya Çolig, delalîya Çolig ma ard verê çima, hînî yo? Çi weş kerdî yaw, çi weş kerdî. Tîya ra zaf zaf Çoligija, yanî Bîngolija, ê ke tever de, dugel de ma sêr kenê, îna qasê deşt û koya selam keme. Tamam. Çiqa ke ma dest ame, ewro Çolig de bîme, meyman bîme, î jî zaf meymandar bî. Rew, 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 şîya. Înşallah bername bîn de ma jûbîn vîneme, heta o wext. Xatir bi sima. Xatir bi sima.